na baboy. Yun. Karubag, luto tayo pinakbite. Pakanin tayo man sudan. Kamuti. Okay tayo ng gulay karubag. Tapos layak. At saka sibuyas. Pakbet nga parparalan karubag. Tapos pitakan natin ng kamatis. Yan now. Takan mo lang dyan na ramas-ramasin mo. Yun. May manarap dadag ito'y damdaman. Puna yun karuba. Rinamas-ramas kaun. Ano na yung mas pikanda. Gabil tayo ng baboy na cubes karuba ito para naimas. Metikal soda to. Kininada. Tapos ilagay natin tong tagpaw niyang malit na baboy. Yun. Pagguong. Napahanan natin imas nan. Sa tanto isang dito ni karuba. Tigap apoy. Napahanan. Pantayo mang karuba ti linutok no. Maya mula ti imas-imas na. Oy. Pinakbit karuba. Nada kamuti na. Hindi masin George. May sabaw-sabaw na si kanya. Manti-mantika. Nadawon tayo karuba ta naluto dati ay ta. Naguray tayo lang ti oras enta pinagkakaan manayin. Nangan tayo karuba.